Sì, insieme, via! Io ho fatto un mille metri! E' il volo! Dai, dì che ho visto! Stava scoppiando il suono! E' il capo non è solo nuovo! Dai! Viene Teo! Stiamo aiutando Teo quando recupero la palla! E' andata solo lì! Guardate la palla! No, perché è... E' un po' di palla! E' andato a saltare il netto! Guarda! Non te la prendi se salti! Tagliamo! Per prenderla noi, Michi! Siamo femmine, tagliamo! Dai, dentro, insisti! Dai, dentro! Dai, dai! Dai, dai! Dai, insisti! Dai, saliamo di lì! Contro, la vita della flora! Vieni, dì, dì! Vieni, dì, dì! Dai, Matte! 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 achenati, Danna! Dai, �anna! Dai! Dai! Dai che corner, dai, dai, dai volo, dai che rida a prendere, dai che ci siamo noi, dai Pietro Dai, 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 dai veloci, dai, prima che la metta giù, dai Dai, su chiudi la linea del passaggio, dai dai, dai, su, dai Dai, dai, dai va a te Compagno, gioca Allora, ancora, ancora davanti veloci Dai, scena la piega c'è dai dai ancora dai ancora dai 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 che arriva dai che arriva Fede dai Giulio dai Giulio dai Giulio dai Giulio dai Giulio senza paura olara andiamo prima che la metta giù prima che la metta giù sali Lerro, sali gioca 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 bravi sono i tre anche lì anche lì no dai è giusto è giusto è giusto che arrivava la torre grande ma vedete che c'è l'atteggiamento diverso grazie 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 anche lì bravo Matte rientriamo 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 ragazzi guarda il 10 anche preso assieme banno fatti a largo dai lori dai lori senza paura di tua dai lori dai lorenzo troppo tempo troppo tempo dai che presa dai che presa dai dai leo dai leo dai leo dai seme guarda giulio e giulio bravi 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 vai dentro dai seme con la tecnica vai giulio io te l'avevo giulio bravi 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 dietro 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 vai giulio dai seme dai seme saltalo seme dai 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 Alessandro dai Alessandro Picca in calcio Sì detto che la prendi Sì detto che la prendi Via Via Adesso ci fa un gol adesso Bravo Pietro Dai che è da prendere Via via saliamo Saliamo ragazzi Dai fede dai fede dai Dai Giulio Dai Giulio Dai Giulio Dai Bravo detto Sì seme che passa Sì seme Sì seme senza paura Più grosso ma senza paura Senza paura che ha costratto a giocare Senza paura che andiamo a prenderla Dai che andiamo Bravo Giulio Guardate la palla La palla Bravo Edi Sì seme Sì seme Fuori fuori di lì Dai Giulio Quanti ne fanno Bravo Mille Dai Dai Sì seme Senza paura Sì seme Sì seme Sì seme No No Ma fa Sì Sì Giulio Sì Giulio Senza paura Giulio Tella Tella Eee Bravo Giulio Sì Bravo Giulio Bravo Giulio Dai tutti da Giulio Sì seme Sì seme Sì seme Sì seme No Sì seme No No A votare!